So, bab song lam sugo tinin video ka kya bani topic no tei sanamjak mania abo kaisa just ani Chikonsa blog no tei sanamjak monse. So abo hangang ke ani kaisa room space Chikonsa rijak yang ke partition rijak yang ko darasang thuo and ajago ke ang thubo thuo poriwo ani porijak nai boy and ajago no asugoi video sanamo ang voice record ta iko ani tongo mic yang nai di mic abo ani mic abainya voice record khayo jora jora tam ang ajaga borok kilama phayo hingke chini ar to borok gila phayo dukan botongla abai borok phayo kabama hingke waisau ar borok gilang ma ba ang video saname ko apun ke khetoga narogo thangai voice ro ta hingke tai chin bagan rogo thangai waisau ka ar rok thangai ne video ma sanamo just abo borok chin nogo borok gilang hangke simise jepro borok gori siring iko tini hai hinggang ke tin to borok kep kere tin hinggang video sanamani ekdom free amai jora hingke ang orona asubi video bab sang ajago asuk camera quality kaham phaifa nangni mando nor joton saimana je Poco X2 use khai tongnai rok hingke camera dead angmani abo just kaisa app by se choli tongo tam app open camera by choli tongo abo just from camera simise back camera cholia ge faide let's go phone nai tabu Chikonsa abo hinggang ke chini no and abo hanggang ke chini dukan Chikonsa dukan tabuk talari jakya bukring bagai talari and abo hanggang ke chini jeep gari tabu ba hanggang ke 35 years ka chini oro sokoi mani 6 years and sungbo second hand of fire abo okologo hanggang ke ganti nok tongo and abo hanggang ke ani Chikonsa mehnat rabat polybag khaijak and yang tongo ani nok abo pai khang ke arono barsine ang tabu kam kisa baki tongko dorja jandla bojongnani tai plaster khainani sibi baki tongko bisingo tongo mai dai tongjak abo plaster khaibe khanga ke arna ang barsinai last paide batai kaisa norongno phunungna baki tongko abo hangkang ke exam center so aboni bagui tabuk skang tamu khaina nangnai ren nogo thangna nangnai ani ya baisongni aboni bagui tabuk ani boy tier khaina nangnai and ang kanjaknai and sumjaknai and aro tugunan bagai rikuturok nana nangnai tangke hingke ang aron tongai exam rinai hingke tabuk exam center thangna bagai joto tier and ready khaina nangnai so dodok tabuk pura thangna bagai ready injak pojarok joto jual baijak joto tier khaibijak tabuk thangna simi baki tongo so let's go hingke tabuk thangsinai ren nogo dol ke tabuk chopka ren nogo abo hangke ania baisongni ren no so final dol rok ang sopka exam center codebook abo hangke codebook ni exam center ajago 12 and 10 jotono orna exam marnai so abo hangke chini exam center ta chini sub division ni so abo hangke tabuk ketal se yang hangke nahadi yang ke kesam ar tabo ke bukri student robo tongnya aro BSF rok tongo tabo aro anok sebaijang nai besi din kre anok sebaijak hangke abni biu nuk sina yang lama tongwe hingke tak to abni biu nuk ya ko bising hap hangke simisi abni biu nuk so hangke narok exam center bahai nang jaka kita comment hoi sari and abo tabuk korbuk ni school ta bahai nang jaka kita comment hoi sari
Yahoo! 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 Iko nai di dol rok abo iko nai di aro tabo bor rok volleyball thunai tongo so age rok hangkang ke exam center ketal tangya pro abo hostel rogo exam maruo and ayang tongo BHC hall rok marbayo ar rok chagyang so dol rok ani o Chikonsa blog no rok bahina ska kis comment khlai sanan ta pugdi and tini video arno paisinai and last so kaisa kok sanai dol rok ang video upload khaimia phano angi mano saptaho tangi hangke ani exam belai ke ganaka 15 tarik na ani exam so hangke ang joraman khangke bo video upload khaimnai joramai hangke bo upload khaimnai haipon norok anta pugdi amno norok an support khlai tongni hamjamung rui tongni so hangke tini bage asno hambai